Hia wia dee, waut soo väl Wunda deed. Hia wia dee, waut Menschen heelen deed. Hia wia dee, waut Menschen jesunt moaken deed. Hia wia dee, waut de Doodje oppwakjen deed. Hia wia soona, waut an kunn lieren. Soo, ons freit daut sea, daut jie hia sent. Un ons, soo aus jie seenen, wie haben vondoag een besondren Dach. Wie haben de Bibelschool, eene Grupp von mehrere, waut disen Weekend sent rutjefoaren von de Bibelschool. Soo, wie haben een Säajen, an hia to haben. Dee woaren ons hia deenen met däm Program vondoag. Un wie sent dankboa doafäa un freien ons doafäa. My beloved, bring me away, take me up to the resurrection place. My beloved, bring me away, 'cause I wanna feel the light on my face. There's a sun coming up in my soul, born in my soul. There's a sun coming up in my soul, born in my soul. My beloved, bring me away, take me up to the resurrection place. My beloved, bring me away, 'cause I wanna feel the light on my face. There's a sun coming up in my soul, born in my soul. There's a sun coming up in my soul, born in my soul. I see the light, I see the light. I see the light, I see the light. Oh, thank you, God, I see the light. My beloved, bring me away, over Jordan and out of this place. My beloved, for you I'll wait, with you here till forever face to face. There's a sun coming up in my soul, Lord, in my soul. There's a sun coming up in my soul, Lord, in my soul. I see the light, I see the light. I see the light, I see the light. Oh, thank you, God, I see the light. No more sorrow, no more pain, no more darkness weighing down on me. No longer blind, now I can see. Forever light, forever free. I see the light, I see the light. I see the light, I see the light. Oh, thank you, God, I see the light. Forever light, forever light. Forever light, forever light. I see the light, I see the light. I see the light, I see the light. Oh, thank you, God, I see the light. Ekj foll em Drinkjen nenn un bat de Tiet jinkj wieda un äwa dän Tiet dan trock wie no El Valle. Un doa funk daut aun, daut et schlajchta wort met mie. Ekj funk emma dolla aun to drinkjen. Un soo aus jesajcht, foll ekj uk en Drugs nenn. Kjeem bat doa, waut mie mien Läwen gaunz aunt wia, ekj wull nich mea läwen. Un ekj deed mie wee, ekj funk mie aun to schnieden. Un ekj wia uk en sea amoralischet Läwen. Daut Läwen jinkj soo wieda. En 2018, dan storf een von miene Frind en een plane crash. Un ekj kunn seenen, en waut fa een veloarnen Toostaunt ekj stunt doa. Waut ekj gaunz veloaren wia, wan ekj Jesus nich haud. Ekj wist, daut ekj wull mie sellen hanjäwen un daut wudd veleicht sennen de rajchte Tiet jewast. Oba ekj feeld nich, daut de Jeist mie monen deed un ekj kunn mie nich hanjäwen. Ekj bäd to Gott, daut hee, wan hee mie noch eemol wudd trakjen, daut hee mie dan wudd Krauft schenkjen, aules toch to loten fa am. Toom daut ekj mie wudd kjennen hanjäwen. De Jeist haft mie ver däm soo väl jemont. Oba ekj säd daut emma wada auf, wäajen mie de Dinja, waut ekj deed un de Menschen en mien Läwen soo sea wichtich wieren. En 2019 em Moaz, dan haud ekj een Droom un Gott wees mie soo kloa derch dän Droom, waut ekj wia veloaren, oba ekj kunn noch Buße doonen. Ekj haud noch de Jeläajenheit, noch mie no am to dreien. Un ekj wuak opp voll Angst un ekj wist, daut ekj sull mie hanjäwen. Ekj bäd to Gott, aus hee mie nich wudd vejäwen fa aul de Dinja, waut ekj jedonen haud. Un ekj bäd, un ekj feeld oba, Gott wudd nich soone Persoon kjennen brucken aus mie. Daut ekj haud too een schlajchtet Läwen jefieet un hee wudd mie nich wellen aunnämen un mie en sien Rikj wellen brucken. Ekj jinkj un wuak mien Brooda opp, un hee räd met mie un hee muak mie Dinja dietlich von de Bibel, waut Gott Menschen well, waut doa Sinda sent, wäajen hee fa ons jestorwen es. Un ekj kunn mie doano, kunn ekj mie Jesus gaunz hanjäwen un sien Kjint woaren. Daut es lota uk nich emma leicht jewast, aus ekj mie haud hanjejäft, wäajen miene Frind veleeten mie. Un ekj feeld mie foaken auleen, oba Gott haft mie doaderch väl bätre Frind jeschonken, waut mie halpen doonen, waut mie oppbuen doonen. Un ekj sie nich mea auleen. Ekj sie emma wada dankboa, waut Gott mie de Jeläajenheit jeft un haft mie de Jeläajenheit jejäft, no de Bibelschool to komen uk. Un toom waut ekj kunn mea von sien Wuat lieren. Un doaderch haft hee mie soo feine Frind jeschonken, waut ekj kunn emma wada aun an talen. Soo aus ekj aul säd, mien Nomen es Peter Alfert. Ekj sie originalmente von Blies. Ekj hab nu een bät äwa een Joa bie de Steinrich Bibelschool jewont un doa metjeholpen derch de Somma. Un dit Joa sie ekj doa nich soo Student, ekj schauf doa en de Kitchen. Un ekj well kort mien Zeichnis metdeelen. Ekj deed von sea junge Age funk ekj aun, mien Läwen wajchtoschmieten un to drinkjen. Un ekj wia emma soo, ekj wull kjlien bät aundasch sennen aus aul de aundre. Ekj wull een bät mea un een bät waut prosterret kjennen doonen. Un daut jinkj sea boajauf von sea junk aul. Oba, like, deep en mie, doa wia emma eene Angst. Un ekj wist, daut daut wia nich daut rajchte. Doa wia waut aundret, waut ekj wudd sellen doonen. Aus ekj 19 Joa wia, dan trock ekj en eene aundre Kolonie. Doaropp ekj wull een nieet Läwen aunfangen. Un daut schauft uk fein. Fa de ieeschte Moonat, daut deed goot. Oba ekj wia auleen, ekj haud nich Frind, soo ekj muak Frind un daut wieren nich rajchte Frind, waut ekj jemoakt haud. Daut wieren Frind, dee deeden mie wada dän orrajchten Wajch metnämen. Un daut es nich, kjeena sajcht to ons, eena saul, eena deit dan uk selfst met. Un dan wia ekj wada doa un daut deed sea rauf, daut deed sea äwa Kopp un daut deed nich goot. Oba een Sindach, ekj wia aun de Kjoakj un dan wia eene Prädicht von daut Läwen, Läwen es eene ladje Doos. You know, at the moment, wie jleewen, wie doonen irjentwaut, waut sea scheen jeit, jeit sea scheen. Näakjsten Dach zemorjes waken wie opp, eena feelt sikj nich goot un daut jeit schlajcht un dan denkjt eena wada, waut eena jedonen haft. Soo, un eena deit daut emma wada un emma wada. Un dan noch mea mol, eena denkjt dan aun, eena well waut aundret doonen. Eena well een bätret Läwen aunfangen to läwen, oba von wellen, daut es een Dinkj, waut noch nich passieet. Eena mott de Entscheidunk moaken un daut doonen. Un dan, ekj kontakt mie disen Prädja. Ekj fua no siene Office, wie vetalen, ekj haud sea väl Froagen fa am. Un hee jeef mie de Auntwuaten fa de Froagen. Un dän Owent, ekj neem Jesus aun en mien Läwen. Un daut jinkj sea scheen. Ekj fua fuat, mie jinkj daut scheen, ekj wia sea mootich. Nu haud ekj entlich mol de eene Laust loos. Oba wan wie Jesus en ons Läwen aunnämen, daut es nich bloos, wie nämen dän aun un dan äwa je een kjennen wie dan romschladunzen, soo aus wie wellen. Doa komen Trubbels no daut. Un ekj, wan ekj haud Jesus aunjenomen, ekj haud nich niee Frind jemoakt. Ekj haud deeselwje Frind jehoolen, oba ekj well nu nich met an toop sennen, wäajen dee deeden noch drinkjen un soone Dinja, un ekj well nich mea. Un dan eene jewesse Tiet lota haud ekj niee Oabeit jekjräajen bie eene Schmäd. Un ekj sie nich een sea feina Mechanik. Soo, wie jlikj weeten aula, waut een Krupa es. Een Bulldozer, waut see wudden brucken toom Bosch toop schuwen, Ieed. Soo, anyway, ekj sull doa unja een Schlauch loosschruwen un dän bie eene aundre Städ fresch toop schruwen. Oba ekj haud daut schwoa oppjehowen un dan doa eene Schnua jesat un daut nich raufjeloten, wan ekj doa unja wia. Soo, ekj schruw de Schlauch opp un dan stritz ekj doa met heetet Schmäa un dan kroop ekj schwind väa. Un dan, wan ekj ieescht väaren wia un ekj kjikj no hecht, dan sach ekj daut daut schwoa, daut kjeem rauf. Un daut wudd opp daut bowaschte Enj von mienen Kjarpa noppkomen. Soo, ekj dreid mie schwind opp de Sied un ekj well trigj doa unja de Maschien nopp. Oba wan ekj mie doa opp de Sied dreid, doa es hia daut groote Iesa fuaz hinja daut Schwoa, waut doa wudden veleicht sajen U-Iesa. Un daut dan kjeem dan krakjt opp mien Hoft nopp. Un eent Sied wia daut Zement un eent Sied kjeem dan daut Iesa nopp. Un ekj spieed bloos, ekj wort faust un daut funk aun to bräakjen. Ekj docht, ekj wudd to Doot komen. Un ekj kaun noch kjeenmol, un kjeenmol lota soo sea ut Angst un Weedoag jebrellt aus waut ekj dän Dach deed. Un de Nobasch, dee kjeemen doa han. Un dee wullen mie aula halpen, oba woo kunnen see mie halpen? De Schlauch, dee wia op, dee kunnen daut Schwoa nich opphäwen. Soo, doa wieren Montacargas, un dan kunnen see mau daut een kjlien bät aunhäwen aun eene Sied. Un dan kunn ekj mie doa väa rutschen. Oba äwa dee Tiet, waut ekj doa unja läach, wan ekj mie nich haud krom jeboagen, dan wudd daut Schwoa sennen opp mienen Kjarpa noppjekomen. Oba wiels ekj mie daut krom bäajen, deed daut krakjt hinja mienen Rigjen kjeem daut Schwoa rauf. Soo, un doa wia ekj noch wada läwendich jebläwen, wua ekj docht, wua ekj wudd to Doot komen. Un dan fua see mie en Hospital. Un dan wia ekj fa 6 Wäakj em Bad. Ekj kunn mie nich dreien, ekj kunn nich sitten. Ekj kunn bloos äwarent ligjen. Un dan jrebbel ekj aun, woo foaken wie nich dankboa sent. Wie haben aules aun Läwen. Wie haben aules, waut ons fält, oba wie sent nich dankboa. Wie wellen emma mea un wie haben to grunzen. Ekj weet daut von mie selfst. Un dan docht ekj soo, ekj well aunfangen, dolla dankboa to sennen em Läwen. Un tofräd sennen met waut Gott mie jejäft haft. Un dan äwa dee Tiet, dan well ekj, ekj säd, ekj well changen. Wan ekj ieescht fresch gonen kunn, ekj well een feinet Läwen fieren. Oba daut deed nich. Daut, wan ekj ieescht eemol gonen kunn, ekj trock trigj no dise aundre Kolonie, äwa dise Tiet wia ekj bie miene Elren jewast. Un daut ieeschte, waut ekj deed, daut wia met dee Frint toop sennen, wua ekj emma wia, un aules jinkj krakjt wada soo aus eemol. Ekj drunk un deed miene Schwienarie. Un dan bie 4 Moonat lota haud ekj fresch een Akzident met een Motor dit Morjen. Daut wia soon Sindach, wua ekj mie soo sea läach feeld, daut hool bloos aul aundasch aun met mie. Un ekj fua drinkjen. Ekj haud sea jedrunken, ekj kunn mie nuscht besennen von dän Owent. Un dan haud ekj too bosich rom de Korte Akj jefoaren met Motor un dan wia ekj omjestaupt. Un ekj haud nich een Kasko opp. Un dan woak ekj soo bie Klock 1 de Nacht opp en Hospital. Un miene Elren wieren doa. Soo, ekj fruach, aus mie waut jebroaken wia, waut passieet wia. See säden, ekj wia omjestaupt, ekj wia nich jebroaken, ekj wia bloos vom Kjarpa opp de Teenen aufjerappt. Oba dan säd ekj to an, see sullen no Hus foaren, see kunnen trigjkomen dän näakjsten Dach. Un dan dän näakjsten Dach zemorjes, dan woak ekj opp. Ekj feeld mie sea domm, obviously, ekj haud een bät too väl jedrunken. Un dan jrebbel ekj, waut ekj jedonen haud. 4 Moonat trigj haud ekj een Akzident bie de Oabeit, wua ekj haud kunt to Doot komen, oba ekj deed nich. Wäajen waut? Wäajen Gott haud een aundren Plon fa mie. Oba ekj kjemmad mie om nuscht un ekj läwd daut Läwen krakjt soo wajch aus eemol. 4 Moonat lota haud ekj fresch een Akzident, wua ekj haud kunt to Doot komen, un ekj deed nich. Wäajen Gott haft een Plon fa mie. Un dan docht ekj dän zemorjes soo, fa mie wia daut soo, aus ekj wia en eene Stow, wua daut sea diesta bennen wia. Un doa wia mol nuscht Feinet bennen, bloos sea domme Dinja. Un Gott wudd aun de Däa sennen. Un Jesus wudd aun de Däa sennen un dee wudd sajen: "Komm rut un kjikj, waut Läwen haft fa die." Wäajen Läwen es nich bloos, wie läwen opp dise Ieed un een Dach woa wie stoawen. Wie sent hia opp dise Ieed fa eene Raison. Gott haft ons hia hanjeschekjt, om onse Mission doonen. Un dan jrebbel ekj doa nenn. Un dan muak ekj kloa de Entscheidunk, dit Morjen well ekj mien Läwen changen. Nu well ekj waut Bätret doonen. Un ekj wia dan fa eene Wäakj bie miene Elren, wiels ekj kunn nich schaufen. Un dan fua ekj fa de Weekend dan trigj, wua ekj wond. Ekj pick mien Moto opp, dee wia soo fein jehielt. Un dan, guess what? Well, hia sent miene Frind. Wie wellen fa eene Party foaren. Ekj säd, ekj haud de Entscheidunk jemoakt, ekj well nich mea. Un mie jankat daut bloos nich. Oba hee bleef aunhoolent un dan, well, let's go. Fua wie fa de Party, sent nu Sindach, daut ekj wada sea drinkjen, un dan Mondach dan wia ekj soo, well, nu hab ekj uk wada nich jedonen, waut ekj met mie berät haud. Ekj well opphieren met daut Läwen läwen. Un dan, dän Mondach muak ekj dan de Entscheidunk, nu hab ekj foadich. Nu well ekj nich mea. Un dan muak ekj dan niee Frind. Dan, waut ekj haud oppjehieet met drinkjen, de Jugend von de Kjoakj, dee funk mie aun auntoloden, wan dee veschiedenste Eventos hauden. Un daut jinkj sea scheen, because nu haud ekj dan niee Frind, nu drunk ekj dan nich mea un Mondach feeld ekj mie nich gaunz soo schlajcht. Nu jinkj daut scheen. Oba doa wieren waut Dinja en mien Läwen, waut ekj doa nich rajcht deed. Ekj haud emma sea schwiensch jerät un veschiedenste aundre Dinja. Un dan lota trock ekj en eene aundre Kolonie un doa haud ekj een sea feina Frint. Un hee säd, de Taufsklaussen, dee wudden boolt aunfangen, to waut ekj nich de Klaussen wudd nämen. Ekj durf mie nich taufen ooda irjent waut. Ekj sull bloos de Klaussen nämen, toom wieda nostudieren, waut Jesus sien Läwen es, waut onse Mission es hia opp de Ieed. Un dan, ekj entscheid daut, ekj wudd daut doonen. Ekj fang aun un mie jinkj daut nich scheen. De ieeschte poa Wäakj, daut hilt nich väl aun, mie jinkj daut nich scheen. Oba mie funk daut aun scheen to gonen. Un daut funk aun interessaunt to woaren. Un to hieren, waut Jesus mol fa ons jedonen haft, nä? Hee kjeem no de Ieed un hee jeef sien Läwen fa ons, fa die un fa mie. Un dan, ekj entscheid, ekj well mie loten taufen. Ekj muak mie fresch opp met Jesus, wiels soo aus ekj aul ea säd, ekj haud mie mol no Jesus jejäft, oba ekj wia jefaulen. Ekj muak mien Läwen fresch opp. Un dan leet ekj mie taufen, om de Welt daut wiesen, waut ekj nich mea fa de Welt wia, oba nu fa Jesus. Un daut es soo aus ekj daut dan deed. Un ekj well junt Moot toospräakjen. Wan hia Menschen sent, waut dise Entscheidunk noch nich jemoakt haben, un jie wellen soo väl irjent waut doonen, jie wellen een bätret Läwen aunfangen, oba, well, doa sent Frind, un dan saul ekj dee oppjäwen, un veschiedenste Dinja. Oba daut loont sikj. Jie woaren fresche Frind moaken, jie woaren Frind moaken, waut junt woaren halpen. Un de Entscheidunk moaken, daut es nich leicht. Un doa komen uk Trubbels. En daut christelje Läwen, doa sent Trubbels, krakjt soo aus en jieda Läwen es. Oba dan weet wie daut een Dach, wan wie hia nich mea woaren opp de Ieed sennen, dan woa wie opp eene bätre Städ sennen. Un wan wie ons Läwen no Jesus jäwen, dan kjenn wie bäta vestonen, fa waut de Raison es, wäajen waut wie sent no de Ieed jekomen un waut Jesus well ons haben hia opp de Ieed to doonen. Un soon Mensch aus ekj un väle von junt, waut soon fein Läwen jeläft haben, daut es nich Gott sien Plon, oba wäajen wie soont jedonen haben, wie komen no Jesus, dan kaun hee ons brucken, toom aundre halpen, waut doa uk Trubbels haben. Dankscheen. Ons Thema bie de School dit Joa, bie de Steinrich Bibelschool, es: Schmiet dien Nat rut no de rajchte Kaunt. Un wie finjen disen Varsch en Johanes, däm 21. Kapitel, Varsch 6, wua hee sajcht: Dan säd hee to an: Schmiet jun Nat aun de rajchte Sied von daut Laum rut. Dan woa jie waut kjrieen. See schmeeten daut rut un see hauden soo väl Fesch, daut see daut nich rut kjrieejen. Dit es eene Jeschicht von wua Johanes, I mean, wua Petrus un siene Frind, dee sent aum Wota, see sent een bät vedrisslich met waut doa em Läwen väajeit, un see sajen: Ekj go feschen. Waut brocht an bat dit? Von wua kaumen see aum Aunfank aun, daut see bat dise Städ kaumen? Un wan wie trigjkjikjen no Johanes, un wie kjikjen daut 19. Kapitel, doa haben see Jesus entscheet, daut hee sull stoawen. Un see vepitschen am, see vewippen am, un see henjen am aum Kjriez aun. Un hee storf doa. Un em 20. Kapitel, doa sent Mary Magdalene, doa es de aundre Mary un de Salome, see gonen no daut Soakj, ooda no däm Grauf, see wellen seenen, woo woat see doa aunkomen. Dan woaren see en, daut daut Grauf es ladich. Un doa sent twee Enjel doa, un dee sajen to an: Fercht junt nich, hee es oppjestonen. Un en Markus Kapitel 16, Varsch 7 soogoa sajcht et: Oba got un sajcht siene Jinja un Petrus. Un daut es interessaunt to bemoakjen, daut hee doa to an sajcht: Got, sajcht de Jinja un Petrus. Jesus haft eene besondre Uasoak, wuarom hee daut sajen deed to an. Wiels wan wie met trigjgonen, doa nenn kjikjen doonen, no waut Petrus haft jedonen, es daut eene groote Uasoak, wuarom. Un ekj well doa een kjlien bät lota nenn gonen. Un soo, nu komen wie hia no Johanes em 21. Kapitel, wua Petrus un siene Frind sajen: "Ekj go feschen." Un waut hee sajcht es: "Ekj go trigj no daut, waut ekj ieescht deed." 3 Joa ver dit es doa eene Jeschicht, sea opp deeselwje Städ, un haft sea dänselwjen Thema aus dit. 3 Joa ver daut, wan wie trigjkjikjen en Lukas Kapitel 5, doa sajcht et een Dach, dan deed Jesus lieren, doa aum Wota Galiläa. Un doa wieren soo väl Menschen, dee fungen aun, een bät aun to dränjen, un hee sach, doa wieren twee Lamma doa. Un hee kjript en een Boot nenn un hee sajcht: "Hey, doo daut een kjlien bät wieda auf em Wota nenn, un dan well ekj dise Menschen lieren." Un hee fangt aun to lieren to dän. De Menschen, waut daut Boot äajnen deeden, dee deeden äare Nats doa aun de Kaunt reinmoaken. Un aus hee foadich es met de Menschen to räden, dan sajcht hee to dän: "Nämt june Nats, got een kjlien bät wieda em Deepen nenn, dan lot de Nats rauf un dan woa jie waut kjrieen." Un Petrus sajcht schwind to am: "Weetst waut, wie haben de Nacht äwa jefescht un wie haben nuscht jejräpen. Oba wiels du sajchst, woa ekj daut noch eemol doonen." Un ekj wunda, aus Petrus een kjlien bät docht to dee Tiet: "Weetst waut, ekj sie een Feschamaun, ekj weet, waut ekj hia doo. Ekj weet, waut ekj doo. Oba ekj woa die wiesen, daut woat nuscht jäwen." Un ekj wunda, aus wie maunchmol een bät soo sent. Weetst, ekj saj, doo daut mol met dien Alfalfa vesieekjen. Doo de Prass dise Wajch un du sajchst: "Weetst waut? Ekj weet von Alfalfa. Ekj weet, woo Bunj to prassen." Du hast noch nie nich een Bunj jeprast. Ekj wudd mau sajen, hee es rajcht, ekj hab daut noch nich jedonen. Oba Petrus, dee lat daut rut, lat daut Nat rauf, un hee kjricht soo väl, daut et aunfangt to rieten. Un dan kjemt hee no Jesus un dan sajcht hee: "Go von mie wajch." Hee felt bie Jesus siene Feet han un soo: "Ekj sie een Sinda, go wajch von mie." Un Jesus sajcht: "Fercht die nich. Von nu aun woa ekj die Menschenfescha moaken. Von nu aun saust du feschen fa Menschen." Un Petrus un de aundre doa, dee loten daut doch. Un see gonen hinjaraun un see sent met Jesus fa 3 Joa. Un ekj näm mie aun, Petrus un de aundre haben väl jelieet von Jesus. Hia wia dee, waut soo väl Wunda deed. Hia wia dee, waut Menschen heelen deed. Hia wia dee, waut Menschen jesunt moaken deed. Hia wia dee, waut de Doodje oppwakjen deed. Hia wia soona, waut an kunn lieren. Un fa 3 Joa kunnen see met am gonen. Kunnen see met am waundlen. Petrus haft maunchmol Dinja jedonen, waut hee nich soo sea wudd sennen proud von jewast, jo. En Kapitel 19 sajcht hee: "Ekj kjan disen nich. Ekj kjan disen nich. No, ekj hab nuscht to doonen met däm." Daut wia no 3 Joa met däm Mensch toop to sennen. Daut wia no 3 Joa met Jesus toop to sennen, am seenen schaufen, am hieren schaufen. Un nu sajcht hee: "No, ekj kjan am nich." Woo väl von ons sent maunchmol reed, om daut to velieren, waut doa en ons Hoat es? Daut krakjt nu es daut nich sea kjeel, daut tootostonen, daut ekj un Jesus sent Frind, nä? Dit lat nich sea goot, wan ekj saj, Jesus es mien Frint, wan ekj doa met de aundre sitten, doa supen doo. Dit lat nich goot, krakjt nu. Un hee deed daut selwje. Hee es doa een bät besorcht äwa sien ieejnet Lada, jo. Hee es een bät besorcht äwa sien ieejnet Läwen. Hee sajcht, ekj kjan däm nich. Oba dan seenen wie the redeeming love of the Savior. Däm Heilaunt siene Leew, waut am raden deit. Un en Markus, doa em 16. Kapitel, doa sajcht hee: "Nu got, sajcht miene Jinja, un jie sellen uk Petrus sajen. Sajcht am daut, daut ekj sie oppjestonen. Daut ekj hab Plons fa am. Daut ekj hab waut, waut ekj well han von am." Un dit leit ons nu en Johanes em 21. Kapitel. Jesus es jestorwen. De aundre haben jesajcht, jo, hee es oppjestonen. Gott sajcht am, Gott lut fa mie en Galiläa. Un see sent doa. Un ekj wunda, aus doa nich waut es, waut doa krakjt dan passieren deit. Met eemol sajcht Petrus: "Weetst, ekj go feschen." Un de aundre gonen sajen: "Ekj go met die met." Un soo aus hee 3 Joa ver daut deed, de Nacht äwa haft hee jefescht. De Nacht äwa kjemt daut Nat nopp un es ladich. Un zemorjes aun, aus see aunfangen trigj auntokomen, dan seenen see, doa steit wäa aum Wotakaunt. Un hee sajcht: "Junges, Kjinja, ha jie waut jekjräajen?" Un see sajen: "Nä." Un hee sajcht: "Schmiet jun Nat aun de rajchte Kaunt." Un see doonen daut. Oba nu woat Johanes sajen: "Daut es de Heilaunt. Daut es de Heilaunt." Un Petrus, hee schmitt sikj em Wota nenn un hee schwamt no de aundre Kaunt. Jesus well han, see sellen daut Nat no de aundre Kaunt han schmieten. Wada sajcht Jesus dise Feschamaun väa. Oba wan wie doa een bät no kjikjen doonen, Petrus jeit trigj no daut, waut hee daut baste kjanen deed. No daut, waut hee ieescht eejentlich jedonen haud. No daut, waut hee kunn met siene ieejne Macht doonen, no daut, waut hee jleewd, dit weens vesto ekj. Un miene Froag to junt von dise Morjes es: Doo jie daut selwje? Go jie trigj no daut, waut jie kjanen, no daut, waut du auleen kaust, no daut, waut du jleefst, du woascht doonen no diene Wajch? Go jie trigj no daut, waut bloos maklich es? Ooda sie jie reed, wan Jesus junt roopen deit, daut jie sent reed, june Nat mol aun de aundre Kaunt han to schmieten? Sie jie reed, am notogonen, wan hee roopen deit, wan jie uk rein nich weeten, woo dit woat utkomen? Wan jie aul de Nacht äwa han jefescht un doa kjemt nuscht un hee sajcht: "Nu schmiet daut mol no de rajchte Kaunt. Nu horch mol no mie. Ekj hab een aundren Plon fa die. Ekj hab mea fa die, aus waut du reed best fa." Un ekj jleew, soo sea foaken vesieekj wie Dinja aun onse ieejne Krauft. Un Jesus traft ons doa un hee sajcht: "Kaun ekj die something else wiesen? Wurscht du wellen mie hinjaraun gonen? Daut, waut du deist nu, woo schauft daut fa die? Daut, waut du die selfst väanemst, woo schauft daut fa die?" Un hee sajcht: "Kaun ekj die leiden opp eenen nieen Stich? Best du reed, mie to vetruen? Best du reed, notogonen daut, waut ekj die well han?" Un soo Jesus kjemt to dise Jinja un wada froacht hee an daut, waut hee an 3 Joa ver daut fruach: "Hey, kaun ekj jun Leida sennen? Kaun ekj junt kjrieen toom fa Menschen feschen?" Un hee froacht junt veleicht uk wada: "Hey, kaun ekj dien Har un dien Heilaunt sennen? Wurscht du wellen sennen, wada trigj to mie to komen? Wurscht du wellen sennen, mie loten de Leidaschoft nämen?" See, Christus, dee froacht, daut jie am vetruen doonen. Jie woaren daut doonen, waut hee froacht, nich wiels jie weeten krakjt, woo daut woat utkomen, oba jie weeten dee, waut de Tookunft weet. Hee weet aul, waut morjen woat passieren. See, wan wie doaraun denkjen, dan aun de Fesch doa, un see han de Nacht äwa rutjeschmäten, von waut ekj vesto, see schmieten dee, dee wajch rut, wiels daut es leichta met de rajchte Haunt daut trigj nenn to trakjen, wan see no rajchts es. Un nu sajcht hee: "Schmiet daut no de aundre Kaunt." Un dit feelt sikj linkjs. Oba wan wie doaraun denkjen, von de rajchte Kaunt schepp, no de linkje Kaunt schepp, fa de kjliene Dinja, waut dee han jehaut, dee Tiet, waut es daut, 20 Schoo? Waut wudd daut een Fesch nämen, von eene Kaunt no de aundre Kaunt to schwamen? 2 bat 3 Sekunden? Jleew jie werkjlich, daut de Fesch aun de rajchte Kaunt wieren de Tiet äwa un dee han eejentlich no daut Nat jekjikjt un han eejentlich jesajcht: "Nä, nä, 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 you're not getting me"? Daut es 3 Sekunden. Daut es 20 Schoo. Oba Jesus sajcht: "Vetrut mie met dit. Trust me in this. Trust me." See, un de Unjascheet tweschen daut Gaunze es, are you relying on Jesus? Deist du dien Vetruen saten aun Jesus ooda aun die selfst? Daut, waut du selfst hast jedonen, woo schauft daut fa die? Kjemst wieda doamet? Kaust du dise Dinja doonen aun die selfst? Ooda es daut veleicht Tiet toom sajen: "Jesus, ekj sie reed, mie äwatojäwen to die. Ekj sie reed, daut du nu daut Väaschien nemst"? See, wan de Jinja ieescht lieeden aun Jesus vetruen, nich aun sikj selfst, dan kjrieejen see een Schoof Fesch. Un interessaunt, daut de Schreft sajcht krakjt, woo väl Fesch see kjrieejen. Daut sajcht, daut see kjrieejen 153 groote Fesch. Es daut wichtich, daut daut nochmol doa nenn kjemt? Daut es, wan eena een kjlien bät betracht, daut to dee Tiet, aus Jesus opp de Welt jinkj, dan dochten de Menschen, doa wieren 153 Lenda opp dise Welt. Doa wieren 153 Lenda opp dise Welt un Jesus jeft an 153 Fesch en äa Nat nenn. See, the gospel, daut goode Wuat von Jesus, es fa aule Lenda. Hee meent to ons, daut see sullen rutgonen no aule Lenda un aule Menschen sullen von Jesus hieren. Daut aule Menschen sullen dise goode Norecht kjrieen. Daut aule Menschen sullen jeräpen sennen met Jesus sien Nat un to am jetrocken woaren. See, un hee sajcht dan soo sea kloa, wan wie nu kjikjen no Aposteljeschicht Kapitel 1, Varsch 8, doa sajcht hee: "Oba jie woaren Krauft kjrieen, wan de Heilje Jeist opp junt nopp komen, un jie woaren miene Zeijen sennen, Menschen vetalen von mie, aulewäajen, en Jerusalem, en Judäa, en Samaria un bat de Enj Welt." Dit es de Velangen, waut Jesus haft fa ons. Dit es wuarom hee dan daut jeef. Got rut. See, John Maxwell sajcht, daut 53% von aule Menschen woaren nie nich derch de Kjoakj komen. Woo sellen see von de goode Norecht hieren? See sellen doa hieren, wiels Jesus haft junt jeroopt un Jesus haft to junt jesajcht: "Ekj well von junt Menschenfescha moaken. Got jie un vetalt dee." Hee sajcht, daut wan de Heilje Jeist woat opp junt nopp komen, dan woa jie miene Zeijen sennen un jie woaren von mie vetalen aulewäajen, en Jerusalem, en Samaria, en Judäa un opp de Enj Welt. Un hee velangt daut von junt. Kjanst du Jesus? Es hee dien Heilaunt? Es hee dien Har? Wan jo, dan hast du dän Heiljen Jeist en die. Un dan velangt hee, dan es daut diene Pflicht, de Menschen to vetalen von Jesus. Un soo, ekj kjeem vondoag zemorjes veleicht no junt un saj: "Sie jie reed, daut ekj äwanäm fa die?" Veleicht kjanst du am nich. Veleicht hast du die väajenomen, daut du kaust daut selfst. Un wie hieren von Peter siene Jeschicht hia, von selfst schauft daut nich sea goot. Un du nemst die fresch väa, daut vondoag Nomeddach woascht du nich wada supen. Un du nemst die wada fresch väa, vondoag Nomeddach woascht du nich Drugs brucken. Un du nemst die fresch väa, vondoag woascht du nich Sex haben met diene Girlfriend. Un morjes zemorjes motst du eene aundre Jeschicht vetalen. Un du hast die väajenomen, daut du woascht bäta sennen. Un Jesus, dee roopt die un sajcht: "Hey, kaun ekj? Kaun ekj äwanämen fa die?" Soo, miene Frind, wan jie am nich kjanen doonen, doot nich hia veloten, daut jie am sieekjen doonen. Un sajcht am, vondoag woa jie veleicht reed sennen, jun Nat aun de aundre Kaunt han to schmieten. Wiels daut, waut ekj bat vondoag jedonen hab, daut schauft nich. Ooda sie jie reed, Aposteljeschicht 1, Varsch 8 met to gonen. Junt loten fellen vom Heiljen Jeist un dan rutgonen un de Menschen vetalen von Jesus. De Menschen vetalen von dee, waut kaun raden, von dee, waut doa kaun eene Endanis moaken. Wiels onen am woa wie daut Nat wada un wada opptrakjen un doa woaren kjeene Fesch sennen. Oba wan hee ieescht doabie es, wan hee Poat von daut es, wan hee dien Läwen kaun rejieren, dan woaren doa väl Fesch bennen sennen. Un ekj froag, lot am vondoag junt väasajen. Himmlischa Voda, wie danken die soo, daut du west met ons schaufen, du west derch ons schaufen. Herr Jesus, daut du west han, daut wie sellen Menschenfescha woaren. Un Herr, wan hia soone sent, waut noch soo foaken han aun de linkje Kaunt rutjeschmäten, waut han Dinja aun äa ieejnet vesocht, waut han Dinja vesocht ut äare ieejne Krauft un sikj selfst väajenomen, dit es werkjlich daut woa. Ekj froag, daut du an vondoag trakjen deist. Daut see woaren wellens sennen, ruttoschmieten, doa, wua du west han. Amen. Ons jeft daut eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Wie wenschen, du wurscht jesäajent woaren. Un wan du irjent Froagen hast, dan phone ons no dit Numma ooda schriew ons aun WhatsApp. Wie sent hia un reed toom halpen. Un wan du wurscht jleichen, onse Bootschoften emma aule Wäakj aun WhatsApp to kjrieen, dan scan disen Code met dien Phone. Un hey, wie wudden ons uk sea freien, wan du wurscht disen Subscribe-Knoop drekjen, soo daut kaust du ea enwoaren, wanea onse Bootschoft aun YouTube nokomen un aundre Menschen wiet un breet kjennen jesäajent woaren met Gott sien Wuat. Mucht Gott die säajnen.